kaisa step manna phiyoka sanjanano tui tamo himale sanjanano sung thanai 24 tariko hims hospital o bort khlai rimani Pulang sarna busung je kaisa ke bad news kaisa ke good news eba kaisa ke khobor hamya kaisa ke khobor kaham good news eba khobor kaham ga sini bukuk hasina hamka bad news eba khobor hamya ka sini bukuk sanjanano sung tai nugla kha eba bo tai basi kala kha ke norok kaham handa saimano busung kha video no paisa jora nadi tai jodi noro an video nai sajak tongkho video no like khardi tai channel no subscribe khardi phumka ham jotono no tini haino hai sanjanano tui kok thaisa thani sanan bagai ma phaiphioga video khlai nai sung kaisa step manna phiyoka sanjanano tui tamo himale sanjanano sung thanai 24 tariko hims hospital o bort khlai rimani bort khlai rimani yagulo doctor rok to bono treatment khainani bagai yasakha haifano sanjana sori belai khai bari jongmani bagai bini properly borok je hospital ni borok je treatment khainani ba bongni je guideline abno follow khaimai ang tongkha engai horokai to bini sak rok belai khaina kosto manjago bo daily mane hopung sirigoi kabo bohok sajago bohok bo ek side phone fulibo engai 24 tariko boti khaimani yagolo ang to 26 tarik ang 26 tariko agotola bag khaimani yagolo kahamkai borongni update dok bo asungnai malia karon ajago tongkha hangkai bisingo phone ni tower rok mai yang thango plus mane jogajog mane bichin nong thango ta ajagao mane khobor rok asok daily khobor rok nai mai yang tongo engai mi akhai kahamkai kok salai mangkha wifi connection rok borok nakhana aroni phone no connect khlai kia ko ro sai mangkha mia horo engai kok khanai nai mani boni ama baboni kok je khana mani tui engai mane belai khai borok kosto tonga ajaga o tongai naita bithirok to je rinani ri tongo je chari tongo haifano o je rogi bokhai belai khano sirik jak mane fan ga sirikai kabui tongo banchilia ba tongmalia obo haikai o bohongni jalano tuita engai bithiri bose hamli arobo engai borok tamo sakano je panang grasi tun tabo kisa nogol ma phailase nai mane himaya tamaya jodi musasok pano ong thanga hangkai abotai bo bejawa da ong no ongya abono tini beduni bisingde kisa clear khlai risino ang engai mabuha sangbo sai jong pheuka arabo daily se 20,000 room barasho nagrao ngatai bithi tongo tamo test khane hano engai abkhati rang extra mari grao engai hisab khane mane bongni prai samoya 30,000 bo thango samoya 25,000 bo thango oba haitai ko mane kono kokre room bara to ekdom mane 20,000 to tongo daily no engai mia emergency horono ang bongni bagai ticket khlai regra kha amato to agotolan phaigra situn hani karon kon khaina kri kha askai sajago ta mia horo je video call khai je jong jogajog khaiga kok sanani bagai honni sanjani simi sorongao jino mane ogo hopung mayu tai ko prai 2টা 3টা 4টা rogo so thu engai je tongmani obo haimang ajaga ota engai 1-2 din to sung onko koekdin to sung khobor nai malia ka hamkai o network ni bagai engai mia khai ka hamkai saima laika engai lukorok to mono khairok jagoi subakha sine tipra sarok mane joto pal milogoi soba laika je pari sak borok
suba laika suba man bising tui sung bo sai to kha lukorok suba man bising tui no tini ko bombe one borok bo treatment ni bagin thangjak already do Bangalore bo thalaika Bombay bo thalaika aban sikang bo Bombay thalaika borok no bo belekhai paipleya hambai maya pharo bono to hamne nam bagano sai to kha sini lukorok to angkai abato to tini borok hongni flight do bongna ticket khlai rikha abato to phaigra situ nai tai kono buddhi sabnani moton kono korija khasungbo ba bini ama babu to korikhan korikha kam phaina khaya bini beman no tei daily no ho pong sabong mat khulaya borok okay abo to bor tini phaigra sinai Agartala wa 10 ta ni flight do khanai borok okay sarego 3 ta rok sokpaino airport tini ni absungno update abo to borok phai tongo Agartala wa এরপর বরক অন্য তাম ডিসাইড খাইন নগ ফাইবা আবো বরং সাইমান সেনে তাতাবো হামবাই আসুন Anke kha khayo no robo kamgun bujima khane je kaham hamya tama pharege tini last eba second topic pai sing thalai sinai han hai lukurongni subaso eba lukurongni support bai tini buku khasina han hai tesa hami phaipiga prai bo 3 bosor hai romoi sak sore hamya angi tongmani rong bemar sitra manjagi kosto kelai tongmani bat tini lukurongni subaso eba lukurongni hamja mungbai buku khasina deborma han hai tesa hami phaipiga inke tamuno ro video kisa nai ledi Police no go tong tong puro hangke am tiro khaimaya ya kong ram ti ti meya kong wi rogi meya yang khaku thau ta ngai tini egwal bi ti ta wi thuka meya puro ngai thuma se pura ta khamuti bi khaimang ka am ti khaimang ka ya ko am ting thang ka pura ang tong thuka ang wan thumaya am ting nai ni kai abon ang to to no thambai dinam so te puro me te am se khlaye bukha kwar khaye kha kham le maya kanang khaye Maya khaye ano am chukhlaye chubama ba bele bele ka hambai pai phle hambai maya ko tabo aram ma khana ta sa bele aram ma kha angwan chu me kisipuno am ting nei hine tam hunga ba ang je wan chu tong mani ani bu chago je sporong thangbai kana hamya kana hine ang wan chu ka bui ko bang ma chawana kidney ro damage sang kana am ba kin bu chago phuluone but tabu hunga ka jin doctor na jodi chaiman ka pun mong changya ko tabu chu jora te pura thik jora ona ang chopai kha jora ka na nongni chuba mungbai nongni hangkar mungbai ang chopai pura tini ang ona ki tu sinjar na te se hangkar man belai ko bukha tong thoka dara song belai khe kosto khaika tam ke wati hiya satung hiya khala e ba sawoi thangi doctor phunuk lai pura belai khe kosto khaika dara song tene ang rong na belai kha pai play hambai mari hambai dina phun se Di siri purbe dara song am chukke ang to no hambai mari am chung jao ga tabo belai tong thok jak nang na tong thokan ta gini slai sahos man khana le phan na belai phan man belai phan man kha bo khaw belai ka bono hamnai bo miya kisa bithi sama ba se miya khorna ka bo sa sang improve ngai tong kha improvement man kha মানে তাজা হাই মা তাজা সেন পুরা শ্রম হাই মা তাজা jao ga bono hamnai khata baidi doctor bo saka bini kidney ro kono nosto niya abo boi haino sao amo hai boni ko rok tak khana abono nang hamnai ga yang ba hai ma tong kha ni sarai sa improvement phung ka ham jora ka ham ko ton nang ham ba ro yang ba to belai phani belai khanang ham jak suka an jora te bu kha jo to no to khrai ka ham jak suka tai bu ko rong no je to ba nai rong no bor no ba doi na ba do belai khna ang ham jak suka bu ko rong phan bai bon ki cha bon khok ja bon ni phan be ke ya an bu khano no ko ki le ke nang ma kha kan de ham jak ka an logi ano logi nai an yong chung no borok bo satung hiya wa te hiya aro yar pun phagyang ka no যখন তে phagyang ka no oro nok chung ba ra wa hap ti ma ko as ka no doctor wo thang le ha ka la le wa te hiya satung ne ka la ye thang ơi borok phulung la ka borok bang sa cái bu sa cái abo sai ti ma lia bam bui ban che bai che chou ma ya khok ka si sang narok ni mongsa nang ya narok ni hamari sinango borok tai bo ka ham pa tong
borok nuku bai sini jakun जोंनो किसा हामारि सानो सोंनांनि किसा हामारि रेदि yong thongmang ni ang borok logi tong bai sil skai an bu sun tlang thangmano borok no sidai borok pai phnaya hambai borok sa hambai abo lam ma si thago borok no ban chi bai bambui lo bu ti chawui to ni ma yak khok ta ka hamda ngam borok a sa ka hambai जों जे सिनेमा मा खलाय जावता अब न गाय याव नरक नि हामारि जतनि हामारि अब हेकिना जों समु खलाय दं जावता abo borok je nuku bai sini jaklai tong thong nuku nok no borok sintun tei ni no khung nok joto no khak ka jangai hamja gai tong thong बेलाय हामबाय Hanke norong video nungui kaham hamya saima kana hanke tinin bagi video asono je nai tong norong hambai.